Lalpa Nen Chawlhna Tuikamah I chol dun le tuang o. Chian du tak ma ni in sit ngoi ni chinem. I chor chhuana chung kwa I ngai to a. In chung ko sum lak lu zat vel I she ve kura. Aruk takin mi zinga she ti chang I nei chinem. Ma ni in mu niam na le in sit na in shring nun ati she zia le ati ha thak zia hi mi chen khat tan chuan shia thiam har sa hle mai the. Kei chuan kalau tem ve to thin. Mi te nga le khazir na mun tha a izir ve lo wang te. No ching bi kriya mai shia chang te. Inin le lo I ngai to chang te. Fa te mamo po phusho zo lawa in shia chang alo oma. In sita nangma le nangma in mute ngoi chin. Thil ro pui tak ti ve thei tura in ngai lova. Ikawa mo phurna tla te po tlan chiat sanzel I du chin ani mai theye. Ma se hei hi ka shil du che. Lalpa ngaiha lian ini thei ti hi. Khawvel thila lian le mitsak niya kan shia te chu. Mi hausa te, mi fing le mi thiam te. Pian phunga lian le mel tha te ane chin. Ma se chunglam khian chu lian ate dan le athan dan ani lo te he zanina hian chiang takin ka seido ni. Pathianin zesai fa te zinga mi chu Israel latana shiak thi turin zol nei Samuel atira. Alian tha te chu anni lo zela. Atopa tleirol Davida chu thlang ta a. Israel lal zinga Pathian lakat latlum ber ti ngam ani ta hialani. Midian hau laka Israel te chan chuak tura Pathianin Gideona thlan thu avantir kokal tlanga shil khan. Gideona kha mani in sit na le in mu niam nei na khata. Olalpa engtin nge Israel hau te hi ka han chandam te lulang. Ngai te manase thla zinga namre thei ber kania. Keila hi kapa chung te zinga te ber kanisi a ti ina lo changani. Gideona hian alo chor chona chung kwa angai to a. Ama lam hanin ena nangma ang bukin in sit nei na khatani. Ma se Pathian chuan Israel te hruai tu tan aron thlang miau sia. Atira aron biak dan po. Nang mitsak huai sen lalpa chu I hnen a om ti ani. Gideona hi ama in sit viau ma se. Chunglam ngaya chuan mitsak le mi huai sen Israel te chan chuak tura tling tok ani tlat. Enge at saniang le. Chian do tak Pathian ngaya mitsak lian le mi huai sen te chu amari na ngatlat te himale. Amari na ngatlat tu chu achor chuan a chung kwa chuan tlak om lo ani mai theya. Thiam na le fin na mi el phak lo po ani mai theya. Ma se Pathian rin na ngatlat tu ani chuan Pathian ta na lian le mitsakania. Thil ro pui takti nan Pathian in thang le thin. Achan chu Pathian ring tlat tu te nuna chuan Pathian in adu zong ati thei thina. Thil ro pui takti nan a man thei chin wang ani. Chian du tak nangma in mu niam na zong te. In sit na zong te kha. Inun ti siom tu lo ni to su se. Pathian irin tlat na tura Pathian pek che ani the nia o. Pathian in nangma a thil ro pui ti du wang ani the. Khawvel ngain lian mi ro pui le mi ngai san ni lo ma la. Pathian ngaya lian le mi ro pui ini aliam enge thil dang ngai to chuang le. Pathian nena ka tong try sakang che. Lalpa du takmin mangai tu.
vo in thlenga hun tha min la pe a nangma nei na hun tha min la pe ka wangin lom thu ka shela che lalpa ngai thlamek tu hian enge mo awangin ma ni in sit na le in mu niam na alo nei na sachin le ani mai theya chu chuan anun alo ti shom chin le ani mai the tuna hian ta ni khong ina karon dil sak do na khong in min lo ngai thlang che lalpa ingaya milian te hi Khawvel thila miro puisa emo mi hausa le milian ani ngai meu lo Khawvel thila chuan tur nei ve riau te hi ilaka milian ani ngai lova nangma lo chu chuan tur le rin tur nei lo te hi i VIP te ania thil ropui takti na ni mang thin lalpa ngai thlamek tu po mani in sit na zong zong te a in mu niam na zong zong te hi anun te hreom tu ni lawa nangma chau rin dan a thiam na tur alo ni zok thei nan tran puyang che ama kaltang hian thil ropui tak iti theya chu chiang takin sha tirang che zanina po hian thlamuang takin om tirla anun te she om tu zong chu lakyan sak vekang che Iswa Krista mingin kadila che Amen chian du tak in sit na te kha inun te she om tu tan mang su o Pathian in mang tang kai duwa ama chui thin lung zong in ring tla tang che thamuang takin omla zanina po tui takini mudonia Pathian thu ka chher sak tong che ka chher lai lo muthil palta kin mangtha mutuile Pathian tu thiang lim hilo ngai thlang u tin Israel tha te chuan lalpa mit mu in thil an lo ti swale ta a ti chuan lalpan Midian ho kuta kumsari om tira tin Midian ho te chu Israel ho te laka chuan an lo chak ta hle a Midian ho te wang chuan Israel tha te chu tlanga te puka te kula te han birwa tin heti hinia Israel ho ten thil an han chin te hian Midian ho te Amalek ho te khochak fa te ho chu an han chawa an han beya mun anan khwara Gaza thlengin le thil tho te chuan ti chiat saka Israel rama ei tu reng an zwalo beram te bong te sabeng tung te lamin an ran rwal te le an puan internet an thoka khaw ang main tam tak an thok si thina an ma ni le an sangong si te chu chiar sen pon ni lo ram chu ti che turin an kal thina ni chu ti chuan Israel ho te chu Midian ho wang chuan an lo re thei ta hle maya tin Israel tha te chuan lalpa chuan auta a tin heti hiania Midian ho wang Israel tha ten lalpa an han au ve le chuan lalpan Israel tha te ne na chuan zol ne ron tira ani chuan an ne na lalpa Israel te Pathian in heti hian atini ai gupta ramata ka shwai chho chewa boyata ka shwai chuak chewa ai gupta ho kutata le ne chia tu cheu zong kutata chu ka chan chuak cheu a in ma ta an ma ni chu ka hnot chuaka an ram chu ka pe chewa tin kein ke hilal pa in Pathian kani hi heng in omnaram nei tu amor ho Pathian te in lau hektur ani love katia nima sela kathu soi chu in pom silo ati ani tin lalpa van tir ko alo kala ofra khwa a abisrit mi joasa sasathing noya thu a tin afapa Gideonan Midian ho te mu thei lo turin grapes or na khora bu lo wa
tin lalpa vantir ko chu a hnena aron in lara a hnena nang michak huai sen lalpa chu i hnena ome atia tin Gideonan a hnena o kapu lalpa kan hnena si chuan eng ti ziange hetianga kan chunga thil alo thlen si min thla tu te khan lalpan ai gupta ramata chu min shwai cho ani lom ni ti a thil ti mak tak tak te min shil thin te kha khoya nge ni zo tak tuna zong lalpan min thlo thla der to a median ho kuta min peto alom atia tin lalpa chuan ama chu ena an hnena hei chakna hian kalla Israel ho hi Midian ho lakata chandamang che katir che ni lom ni atia tin ani chuan an hnena olalpa eng tin nge Israel ho te hi ka han chandam te lulang ngai te manase thla zinga namre theiber kania keila hi kapa chung te zinga te ber kanisi atia tin lalpa chuan a hnena i hnena ko omzel donalom ti chuan Midian ho chu pakhat ang mai ni hne vek mayanga tia tin ani chuan a hnena imitlung kaloni chuan nangma ngein mi bia ani ti chin chhia na engemo mi entir ta che i hlan tur thil pe kavalaka i hnena ka local le ma lo chuan heta ta hi khong e takin local bo ho suang che atia tin ani chuan i local le ma lo chu ka lo om ringa nge atia tin Gideon chu alut ta kel no le chang phut e fa khat doi dim te lo abuat saya asa chu fonga da atui chu bela da tin sasothing hnuaya hnena chuan aron kenga aron lana tin Pathian vantir ko chuan a hnena sa le chang doi dim tel lo kha la langin he lungchunga hian da la atui kha bun chuak ro atia chutiang chuan hantia chuti chuan lalpa vantir ko chuan atiang ken mor chuan sa le chang doi dim tel lo chu han khoya tin lunga tang chuan me lo chuaka sa le chang doi dim tel lo chu akang ral ta veka tin lalpa vantir ko chu amu thei lawa kalta chuti chuan Gideon chuan lalpa vantir ko ani ti a hreta tin Gideonan ekhai o lalpa Pathian lalpa vantir ko chu mai chan nge ya ka mu tak chule atia tin lalpan anena thlamuang takin omla lausu ithilawang atia chuti chuan Gideonan chuta chuan lalpa tan mai cham asiama Jehovah Salom avoa tun thlengin abisrit mi te khwa ofra alom rengani tin heti hinia Suzan ve ka chuan lalpan hnena ipa bongpa pahni na kumsari mi chula langin ipa ne baala mai cham hiti chimla abula aseri hikitro tin hekul chunga hian kong zong nei te in lalpa I Pathian tan mai cham siam langin bongpa pahni na chulala aseri eke tur thing mangin halral thil hlan ro atia chuti chuan Gideon chuan achia hlo te zinga mi som ruaya lalpan hnena soyang chuan atita tin heti hi nia apa chung tele khopuya mi te chu allo awangin chuna atingam lova zana ati ani tin khopuya mi te chu zing taka anan tho chuan ngai te baala mai cham chu ti chimina lo oma abulai sari chu ki thukin lo oma mai cham siam chunga bong papani na lan chu lo om tamaya
hei tu ti nge muni chule ti in an in behloma tin an han in zoa an han in dabbel nu chuan Joseph pa Gideon ti alo ni ring alomole antita a ti chuan khopuyami te chuan Joasa nena ifapa chu han shrai chuak ro a thingei turani bala mai chamati chima wangle abula aseria ki wangin nantia tin Joasa chuan ama ron king tu zong te nena chuan baala chu in tran don ani mo ama chu in hum don ani mo tu po ama tana piang chu zinga la hian ti hlum tur ani Pathian ani chuan ama cham ti chima wangin in tran chapang miang ati a chuti chuan ama cham ti chima wangin balan ama king ro se ti in chumini chuan Zerubala awata a ti chuan Midian ho zong tele Amelek ho tele khochak fa ti chuan pungkhom chiama lui an kana Zesril ruama anin kula nima sela lalpa tharau chu Gideon chunga lo thlenga tin totorot a han hama abisri tho chuan an pan khom ta chiama tin Manase ho zong zinga mi te atlan tira chung ho po chuan an pan khom ta chiama Aser ho nena te Zebulun ho nena te Naphtali ho nena te po mi te atlan tira anni po chuan an han fin ve ta a tin Gideon an Pathian nena isoyanga keima ku te Israel te ichandam don chuan ngai te sui zola beram mul kada anga beram mula chau chuan dai alo oma leizong chu alo ro vek chuan isoyangin keima kutin Israel te hi ichandam don ani ti kashia ang atia chutiang chulo ningeya atuk zing taka han thoa beram mul chu han me sor chuan beram mulami chu dai berbukhat zet a han sor chuak tamai si a tin Gideon an Pathian nena kachunga thin rim suang che voi khat chau ka han soile tiang khongai takin voi khatal beram mulin mi fia tir le tiang che tun tuma chuan beram mul chau chu lo hul sela le chung zong a dai lo om le thung ro se ati a tin chutiang chuan Pathian in chumi zan chuan aron ti a beram hul chau chu lo hula le chung zong a chuan dai halo om ta thunga sam somsari pariat chang som nga paruka tangin nima sila Pathian chungnung beratsu an fia a chunga an hela a thusia tir ti chu an zom silova hoi kirin an thla tu te angin vervek takin an tita zoka thalngul rin omlo angin an kalkoya an mun sang te in ama chu an tithin uru ta si a an milem siam te an thik tir boka Pathian in chu alo riatin a thinarima Israel ho chu aten ta em chuti chuan silo biak buk mishing zing apuan in da chu akal sana achak na chu salaman tira aro puina chu do tu kuta aman tir ta boka ami te chu khandai hne na pe a aro chan chunga chuan athin arim ta a main an tlangwal te chu kangrala an nula te chuan in nei na hla reng an nei talo an pui thiam te chu khandai ti tlukin an oma an mei thai te chu tra reng an traplo chuti lai chuan lalpa chu mi an muhil an har angin har ta a mitsak wain wang awang hian ama do tu te chu avokira kum ko ming chiat na lo tir ta a chu lo po chu Josepha puan in chu hadu lova Ephraim nam chu athlang lo boka Juda nam chu athlang ta zoka
mangai Zion tlang chu a in thiang lim chu van sang te ang khiana sa a kumkhwa atana ati nge leilung ang hian a chia hlo Davida chu thlanga Biram huanga ta te chu ala chhuaka Biram pui no hruai te zui tu angin a hruai chhuaka ami te Jacob ho le a ro chan Israel ho chom turin chuti chuan ani chuan a thin lung thatna ang zelin ani ho chu a choma akut thiam nei na hruai ta a Sam somsari pakwana nampum chan tura dilna o Pathian namtin iro chana hianan luta ibiak in thiang hlim hi an tibol hloa Jerusalem hi lung chim khoma an siam ta thloa ichia hlo te ruang chu chungleng sawa te cho an peya imi thiang hlim te sa chu ram sa ten peya an thisen chu Jerusalem vela hian tui angin an lei bua a an ma ni phum tu tur la tu ma anom silo kan vela mi te soi chia tin kan lo oma kan dep vela mi te mu sit le nui sanin kan lo om ta o lalpa ithin ur kum khwa donem ni ithik na chu mei angin al donem ni nangma shelo nam tin chunga hian ithin uru chu le buang che I ming lam lo ram chunga tepo Jacob ho chuan eizawa an om na chu an tiram ta si a min thla tu te kholo na te kha kan laka chuan shereng suang che I leinat na te chuan min muak thuai ro se nasatakati niamin kan om ta si a o min chandam tu Pathian I ming ro puinan min tran puila I ming awangin min chan himla kan sual te hi tleng fayang che ingatinge nam tinin khoya ngen Pathian khale anti ni ichia lo te thisen chuak phobalak na chu kan mit muwa nam tin zinga hian shiat ni ro se mitang room chu I ma thleng ro se ithil ti theina na satawangin thi tura ruat te chu hum himla olalpa nangman soi chiat na chekha kan velami te an ang chunga alet sare in rul le ang che chuti chuan keini imi te iran tlat na hmuna beram te hian kumkhwa in lom thu kan shilang chea chuan zong zong thlengin nangma fakna chu kan shiatir zelang athu kan chiarte lalpan malmen som sakro se amen